Les histoires de Afro-Parole commencent ici. Il y a longtemps, dans un village isolé du sud du Burkina Faso, vivait une femme nommée Sitan. Elle était veuve. Seule. Malade. Et elle n'avait qu'une seule lumière dans sa vie, sa fille, Awa. Awa était une enfant douce, fine comme un roseau, et pleine de vie. Mais ce qui la rendait spéciale, c'était sa voix. Quand elle chantait, même les oiseaux cessaient de voler. Sa voix semblait venir d'un autre monde. On disait qu'elle portait l'âme des anciens dans ses chants. Même les vieux du village s'arrêtaient de parler quand Awa chantait. Mais pendant que l'enfant grandissait, sa mère, elle, s'éteignait. Sitan toussait du sang. Elle n'arrivait plus à se lever. Son regard devenait vide. Un matin, le guérisseur lui dit, en posant la main sur sa poitrine. « Sitan, tu ne verras pas la prochaine saison des pluies. Prépare-toi. » Sitan ne dit rien. Elle hocha la tête. Mais dans son cœur, une tempête grondait. Elle ne pouvait pas mourir. Elle ne voulait pas laisser sa fille seule. Awa n'avait que 11 ans. Et qui prendrait soin d'elle dans un monde si dur? Ce soir-là, quand tout le village dormait, Sitan se leva. Faiblement. Et elle marcha jusqu'à la colline interdite. On disait que là-haut, les ancêtres anciens parlaient encore. Qu'il était possible de passer un pacte, si l'on avait quelque chose à offrir. Elle arriva au sommet. Elle tomba à genoux. Esprit, écoutez-moi. Je suis prête à tout. Donnez-moi la vie, pour rester auprès d'elle. Je vous en supplie. Le vent se leva. Les arbres frémirent. Et une voix, rauque, grave, sortit de l'ombre. Tu veux vivre? Sitan trembla. Mais elle répondit. Oui. Je veux vivre. Pour elle. Pour ma fille. La voix reprit. Tu n'as rien en toi. Mais l'enfant porte un don. Sa voix est pure. Sa voix est puissante. Donne-nous sa voix, et tu auras 10 ans de vie en retour. Sitan hésita. Elle pensa à Awa, à ses chansons, à ses rêves. Mais la peur de mourir, la peur de laisser sa fille seule, fut plus forte. Elle accepta. Un souffle chaud la traversa. Une douleur dans sa poitrine, puis le calme. Le silence. Le pacte était scellé. Le lendemain matin, Sitan se réveilla, sans fièvre. Elle respirait. Elle marchait. Mais Awa, elle, ne parlait plus. Elle ouvrait la bouche. Aucun son. Elle essayait de chanter, rien. Le vide? Les villageois pensèrent à un mal étrange. Les anciens vinrent la voir. Le guérisseur posa des feuilles sur sa langue. Mais rien ne changea. Sitan, elle, souriait. Elle disait à tous. C'est sûrement un mauvais rêve. Ça reviendra. Mais dans le silence de la nuit, elle pleurait. Car elle savait. Awa devenait l'ombre d'elle-même. Elle écrivait dans la terre pour parler. Elle ne jouait plus. Ses yeux, si lumineux, devenaient tristes. Et chaque soir, elle regardait sa mère, sans comprendre. Les années passèrent. Sitan reprit sa force. Elle cultivait. Elle chantait même parfois. Et Awa grandissait dans le silence. Un jour, un griot vint dans le village. Il s'appelait Kouanda. Il venait de loin. Il chantait les histoires des ancêtres. Jouait de la kora et du balafon. Sa voix vibrait comme un tambour sacré. Il s'installa sur la place du village. Et les enfants vinrent écouter. Mais lui, il remarqua Awa. Elle était assise au fond. Immobile. Silencieuse. Mais son regard parlait plus fort que 1000 mots. Après sa prestation, le griot s'approcha de Sitan. Il dit doucement. Cet enfant porte un poids. Ce n'est pas un simple mutisme. Elle a été volée. Sitan sursauta. Tu racontes n'importe quoi, griot. Va chanter ailleurs. Mais Kouanda insista. Il demanda à voir Awa seule. Il s'assit devant elle. Sortit sa kora. Et joua un air doux, ancestral. Puis il posa ses mains sur sa tête. Il ferma les yeux, et murmura une prière. Soudain, Awa trembla. Elle tomba au sol. Elle ouvrit la bouche. Et un souffle sortit. Pas un cri. Pas un chant. Un mot.
Maman! Toute la foule se figea. Awa se mit à pleurer. Les mots revenaient, doucement, comme une rivière bloquée depuis des années. Et entre deux larmes, elle dit à voix basse. Elle a donné ma voix, pour vivre. Le village se retourna vers Sitan. Elle tomba à genoux. Elle cria. Elle pleura. Elle avoua tout. Le silence fut lourd. Puis un vieil homme dit. Alors que la voix de la fille revient, la dette revient aussi. Cette nuit-là, un vent violent souffla sur la maison de Sitan. Elle tomba malade. Sa peau pâlit. Sa bouche se tordait. Elle n'arrivait plus à parler. Puis plus à bouger. Le guérisseur dit. L'esprit est venu réclamer son dû. Sitan mourut dans son sommeil. Le cœur vide, mais les yeux ouverts. Awa, elle, retrouva sa voix. Lentement. Mais elle ne chanta plus jamais comme avant. Sa voix portait désormais une cicatrice. Aujourd'hui encore, on raconte que si tu montes au sommet de la colline interdite, un soir sans lune, tu entendras une chanson, douce, lointaine, et une femme pleurer dans le vent. Et les anciens disent. N'échange jamais le don d'un enfant contre ta survie, car les esprits n'oublient pas. Et toi, aurais-tu eu le courage de dire non? Commande ta vérité, et abonne-toi à Afroparole pour d'autres histoires que les anciens n'ont jamais osé écrire.